My previous video, I talk about fathers wey dey abandon their children for their wives. They go abandon the children for only the woman to shoulder. Then later in years, they go come and say they wan reap for where they no sow. E no possible. But this video na for mothers wey be say they dey carry the children, dey run from their papa. Why? Why you no wan let that man play a role for the life of those children? Why you dey carry the children dey run from their papa? Why? Because you and the man dey quarrel no mean say you no go give the man access to the children. Because later in years, you too go cry o, because those children so, they know wetin dey happen. They dey know. They dey know. And they dey see, they dey hear. You see that man, as you no give access to that man so, once in a while wey they go see that man, they dey fit read that man heart. They dey know say this man, e get love for them. Believe me, they dey know. And they go come dey pity the man. They go come dey dey against you. You no go know. Because they go know say you no wan let them see their papa. You no wan let their papa see them. Na you be the obstacle. You see am? So, use your sense o, use your brain. You and the man dey quarrel, e no mean say make you deprive the children from seeing their father. Abeg. Let that man play him role. No go force your children put for another man life. Even when the man go dey maltreat them, you go dey do like say you no know because you no wan lose that man again. At the end of the day, if care is not taken, you still lose that man. And sometimes they go even useless the life of those children wey you dey carry waka. I hear of one case wey the girl dey talk as him stepfather take sleep with am, he come even get belle, he come go abort am, no be once, no be twice, for this girl. When he go tell mama, mama go dey shout, "Abeg, no come drive my husband for me o. No let who hear hear that word o. This and that, this and that. You want the way wey your papa take do you go, you want make this one say abandon am. You no let who hear hear o. This and that, no, you know." So they come even drive the girl for house. So that is by the way. The message here now be say, abeg, my gender. Some o, no be everybody. Make una dey let these children and their papa dey meet. As long as say the man wan play him role, no be say abandon the children. You understand? The dey there, na dey quarrel. Sometimes maybe you just dey unfortunate to fall into the wrong person hand. Now you don wise, your eye don open, you don know say that man na the wrong man. Fine, and you don already born put. No wahala, but let the man get access. But if you abandon the children, that one no be wahala. But if you no abandon the children, you wan play him role as a father in the life of these children, abeg, give am access. Because anything wey we do for this life, we go reap am. Na the truth. Because those children now, by the time you dey deprive them from the love of their father, once in a while, wey dem dey see that man, or once wey dem go see that man, dem dey fit read say this man, e true true love them. Na you no give that man access to them, and that time dem go come dislike you. Dem go come love that man. You go come dey wonder say this man no dey there. Once in a while wey dem dey see the man, e reach for them to just love am like that. Yes, because dem don read the man, dem don see am say na you no let that man play him role for their lives. So dem no fit dey against that man. Dem dey even dey love that man well well. Na the truth I dey tell you, because I don see cases like that. Na im make me dey talk am. I no just dey carry talk. So make you use sense waka, use sense take deal with that man and the children, so that you no go come be the enemy tomorrow, so that your own labor too no go dey in vain. I don see man wey be say na him raise all him children by himself. The woman leave am comot. This man raise children. There are many responsible men out there. They ready to shoulder the responsibility of their children no matter what. But many women dey deprive them. Then na you go still come dey cry say na only you shoulder responsibility. The man, you no see am. The man, you no do this, you no do that. You no go fit talk say na you dey stop am because you wan paint the man black. Abeg, As e dey for man, na e dey for woman. No be only men dey do that, get that bad behavior. Many women dey get that same behavior too. Because you and the man don quarrel, so you carry children, you run. You no let the man get access to him children. I know say some men dey, dem dey like am make another person shoulder their responsibility, but the thing be say at the end na cry dem dey take end am. Because you no go fit reap for where you no sow put. But abeg, the one wey ready to sow, give her the chance to sow into the life of him children. No stop them, no deprive them, abeg. Abeg. See some children now, they go dey talk, they no get experience of their papa love, nothing. When other children dey talk about their father, they no fit talk anything. If na the case wey be say the man abandon them, fine, they go know say the man abandon una. We no see, I no see the man, he abandon una. Even when I dey call am, give am the open door for am to come in, he no answer. I no see am. That one dey different. That one is understandable. But the one that is here is ready to play his role as a father in the life of his children. Please don't deprive them. Don't stop them. Give them access to the children. Make these children still feel the fatherly love of their father. Abeg. If we dey fight, e no mean say make we cut each other head. No be your fault, no be the man fault, because many people don rush into marriage, they rush into the wrong person. Sometimes e might even be the right person, but someone along the way, one thing come happen, I no come fit cope again, I no fit stay again. Fine, una part in peace, but the children, una no use them as una, how dem dey talk am, whether na una referee or whatever, come put them for center. Even some no even dey center sef, dem no dey back, dem no dey front, dem no dey center. Their life just get as e be. And this thing be no hard. E no hard. No hard. Na just understanding. Eh? E get some people now, dem separate, but you no go know. When they come to their children matter, they go use one voice, they go use one hand, take hold these children. The only thing be say they no dey live together, they no be husband and wife again. But when they come to raising their children, playing their role as a mother, as a father in the life of the children, they go come together, use one voice. Na sense, common sense, wisdom, people wey dey see, they dey see the future, they dey see, because they know say if they no do am like that, e no go end well. We see some children now, if they wan marry, the man and the woman go come together, sit down, you know, attend that marriage, do everything well, no quarrel, nothing, nothing, in very matured way. But some, you no go see them o. I know say no be all cases so. Na im make me dey say some, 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 so no be all cases. Some day you go even open the door well well like this, make una come in, you no go see them. They go dey enjoy life, dey go. Life go dey sweet them. Then later in years, they go wan come reap for where they no sow. But abeg, the ones that are ready to sow, open the door, allow them. Okay, my gender, allow them. God will see you through. God will help you in the name of Jesus. Amen. I love you all. God bless you. Remember, live ready, live prepared, live with the consciousness of eternity, and always remember to say your thank you, Jesus. Be grateful. Any situation, anyhow you see your life, say, "God, thank you. Thank you, Jesus." Because na him know the best. Na him know wetin good for us. Na him be our warrior. Na him be our redeemer. Na him be our maker. Na him be our creator. Na him be our everything. So let us put our trust in him and be grateful to him for preservation of life and provision. God bless you.